Tamam. Ve imma cismi. Ve imma cism. Ve huve Ve imma maddi İmma ve cismin. selasetun imma cismin. ve huve ve imma cisma ve imma madiyun Hı? maddavi heye. Yani kuvat ellen vekik be tutulur, Hı hı. gözle görülür. Hı hı. Bu havaya. Tamam. Ya ve huve maddi selasetun. Sene. Tamam. Ew ma ew mümkün me imma cismin Tamam. ve imma heyula ve imma suret. Tamam. Ev jî her sene. Yani şu me got pêncin, ew cewherê me pêncin, cewher. Pêncin. Ewan pêncaneka me got aqlun, nefsun, cismin, heyula, sure. Ev pênc. Evet pênc. Mane. Var ya. Mane. İza kaddemehu bu cismin o go imma paşê go heyula û suret. Halbuki heyula û suret cüz'ê cismê ne. Mane. Yani cisim ji heyula û suretê müteşekkil e. Hı hı. Gerek meriv yani di kaide usulü kaide da cüz mukaddeme ser kulliye. Ve diraneka da evli bahsa kulliye kiriye. Kaddemehu alel ahireyni. Takdima cismi li ser heyula ve sureti kiriye. Ve ma'a takaddumil cüz'i alel kulli. Halbuki suretu ve heyula cüz'i cismine. Yani cisim murakebi her dünyaya. Hı hı. İca gerem avli madam e hindik ber bahsa ki ica Arabiya bahsa pri kiriye çi mevsa kiriye ve hayra ma'a taqaddum cüz'i alel kulli tab'an li şerefi bil ittifaki aleyhi dunehuma. Bu şerefa cismi ittifaku aleyhi muttefaqu aleyhi ku cisim şerefa ve ji a heyula ve a sureti betre Tamam. dunehuma ittifak li ser suret û heyulayê şerefiyeta wê nîne. Şerefiyeta cismê artırman zêde. Mane. Ve hewe ev cismê me cevherun murekkebun بحسب الخارج من الهيولة والصورة جسم جوهر كي مرك çekirî بحسب wa mer ber çava xaricî dibîne lê nêre مركبة çekirî ji çi ye? Ji heyula û suretî. الصورة الجسمية. Mane. Ji heyulayê û ji suretê cismiyê. Heyula û suretê cismî. Hı hı. وهو الجوهر القابل للأبعاد الثلاثة. Hı hı. Ev sureti cismi Hı hı. ev cisim yani ev cevheri ku cisme Yani. ev cevheri ku qabile ji bu ebadi selasera yani tulu, umku û arravi. Ardı. Mane. Yani derece, freye, küre. Hı. لل والجوهر القابل للأبعاد الثلاثة المدرك من الجسم Hı. وتي إدراك كرن جسمي في بعض النظري baştan geçen nehirtini de Hı. cisim eve yani. Hı hı. Derece ya derece طولة عطرية ويا خرجي كورة. Mane. يا بيكي مركب بحسب الخارج من الهيولة والصورة. Mane. والصورة نوعية صورة مطلق صورة صورة شي كنت بي صورة شي قالك صورة أنا يعني صورة İnsani, Hayvan, sureti hayvan, sureti her şey. ها Yani her iki sureti, sureti çiya, her iki sureti أنا var. كي صورة değişik değişik صورة أنا Hı hı. Ya والصورة النوعية هو جوهر بحسبه بحسب جوهر يتنوع الجسم أنواع Hı. صورة النوعية Evet, cevher. وهو صورة نوعية جوهركية Hı. بحسب بحسب وجوهري يتنوع الجسم أنواع الجسم دبان çeşit çeşit نوع Mane. إنما يحتاج إليها احتياجية بالغان أنواعها في الأجسام النوعية لا في مطلق الجسم. İleyha Bir acaba mutlak- suret bana ki ez olan. İca seyda. İleyha bal vê suretî va fil ecsamî new'iyetî. كوكي بس هذا هو الجوهر القابل للأبعاد الثلاثة المدرك من الجسم في بعض النظر والصورة النوعية هو سورة النوعية. الجو أو الضمير ورجب سورة وجوب حسب خبر خبر مذكرة يعني. يبود دم رجب بالباية. وهو سورة نوعية جوهر بحسبه بحسبه جوهري يتنوع الجسم أنواعا. تبقى تش تش. وسورة النوعية وهو جوهر بحسب يتنوع الجسم أنواعا إنما يحتاج إليها في الأجسام النوعية. احتياج بال سورة نوعية فهي الجسم نوعية ده. لا في مطلق الجسم. طبي. مطلق الجسمية ده احتياجي بال سورة ذنينة بلكي ده كتب جسم شو مطلق جسم تبي شيء ما له طول وعرض وعمق. فقط كتبيني جذي جسمي كسورة نوعية بقري يعني اف جسمي كو ابي انسان اي داراية ابي كفراية ابي نام حيواناية ابي نام تشكاية الضفانة دي انواع واندا بحسب انواع واندا ايقا في احتياجي ببال كيف ايقا في احتياجي ببال نوعية ذي. يعني صورة احتياج إنما يحتاج إليها في الأجسام النوعية لا في مطلق جسمه ده احتياجية ببال أبي باتنه. صورة نوعية. احتياج بس صورة باتنه. إذا وإما جسم وجوهر مركب من الهيولة والصورة وإما هيولة. جسم دما هيولة وصورة إجا هيولة وصورة ميجا بحثوان بكر. الجسم ما ممكن ما يكون جسم إما هيولة يا هيولة وهي هيولة كلمة يونانية معناها الأصل والمادة. جسم ما هيولاية يعني أصله. أصله يعني تمام تشتا جويته در خصني جوي در كذا. تمام. فوق أوى يعني. تمام. وفي الاصطلاح هيولاد السلاح دا هو الجوهر الكائن في الجسم الجوهر الكائن كائن في الجسم أو الجوهر حاصل الجسم ده والقابل لما يعرض له. أو جسمك قابل جو ما يكشف بيدر من الاتصالي والانفصالي يعني قطمدني شذا قطمدني. الجوهر لبي مقول حتى حتى خش أنا حتى الجوهر الكائن في الجسم القابل لما يعرض له من الاتصال والانفصال الجوهر المحل لجوهر آخر. يعني هيولا جوهر كيك ومحل جو جوهر كده وهو هي أو جوهر آخر الصورة المقومة لها مقومة لها. مقومة يعني قائمة بويا يعني أو صورة قائمة. الصورة المقومة مقومة لها جرة أو سوروي قائم كوي هيولا يعني شكل رنگ اجت شيء أو ديك أو دذوي هيولا بله. خوش. إما هيولا وإما سورة. تمام. يانجي سورة. وهي سورة وهي الأولى وهو. دشنا هي ده هو بقولنا. تدين الجورج بو وهو أو وهو الجوهر. كما رعاية الخبري جبوك هي دمير جبل شوية تمام مرجع ما نسى ضمير جرى ما نسبة أما خبر ضميري مذكر. تمام. Xeberê wê ku çi el cewherû ye. Ê ji bo riayeta xeberê baş ew dibe yanî ema baş ew ha ye. Tamam fam kir ez. Riayeta xeberê. Ve imma sureten ve hiye imma cewherun ve imma suret. Ve hiye suret el cewherul halu fi cewherin axar. Tamam. Zatî heyûla mehelle suret jî halê di wê heyûlayê. Aynı xoş. Sura mehelle heyûla jî Xoş. halê di wê Bele mehellî de. bele çi dibe? ويكون وجود الجسم معه بالفعل. وجود ويكون الجسم وجود الجسم دبا وجود الجسم معه بوجه راد وجود بالفعل. هي tabii. Bu süreyle vücuda cevher heye bele. يعني او جسم بوي جوهري رايه بالفعل به رايه يعني جي تيدايه چمكي به رايه. وفصل الحلول بالاختصاص الناعتي. يعني معنى كو ام دبين كي ev suret cewherê de ye manayê çi ye? Yani em vî tê de ye ev tê de bûna bi îxtisasekî wesfa wî ye. Evet. Nehta wî ye. Yani bisa xususiyetekî pê re heye ku ev yes wesfa wî ye yani ev aneka sifet jê re. Mele mele hoş xud bêje أي التعلق الخاص الذي يصير به أحد المتعلقين نحتا للآخر. وسا زليكي وسا بيضا خود دگرکی یک جوان هدو متعلقای ku cewher û suretin yek dibe sifet bu êdnê kara. Wekî çi? Kema beynel beyadi vel cismi. İşte beyaz bes sıfat jê re. Mele. E xwe beyaz wasa cismê ne? Mele. Ay. Wasa cismê. Demek ki ev cewher ev heyula mehelle û suret jî hale. E piştî ku suret halê di vî mehellî de ye, dime ev suret wesfa vî mehellî ye. Tamam. وهو عم بتفسيره تفسيرا مصنفه عم بالتبعية في التحيز. Mele. و دبيكي يعني سورة تابعي هيلاي دشدا التحيز ده إياك أم ببيجن أما وابجن الجوهر الحال في جوهر آخر أبي أمتري تفسيره بالتبعية في التحيز. التبعية في التحيز ده أمتري كما لشمول المتحيز. شو من بالتبعية في التحيز. Şimdi demek ki إما سورة وهي تعريف سورة شبه والجوهر الحال في جوهر آخر أو جوهرك أو جوهرك يعني سورة واقعة جوهري آخر ده كوتشيك وهيولاي معنى هذا إذا دبيك أذياء أعم من تفسيره تفسير أويك أم بتفسير بكن بالتبعية في التحيز. وأم ببيجن يعني السورة طابعي هيولاية للتحيز ده أف الجوهر الحال في جواري عن طريق تبعيته تبعية في التحيز كما لشمول المتحيزة كسواد الجسم وغير المتحيز المتحيزة وغير المتحيزة شامل غير المتحيزة كصفات المجردات يافانا أوصاف المجردات مثلا ملائكة أو أوان عقل أو أو عقل سليم عقلي فاسد عقلي من صفاتي أوجهية وياخذنا ملائكتك أوان يعني ها أبانا نكت أوصافها بدي أبانا التحيز مانا هي نعم. ناتنا آدمكي كو تبي الجوهر الحال في جوهر عمتري كتبيجي الجوهر التابع في التحيز الجوهر التابع في التحيز. الجوهر الحال في جوهر آخر عمتري. Ku tu bibêjî tefsîra sûretê bikî bi tebeiyetî fî teheyyuzî çimkî hinkî jê teheyyuz di wan de tune. Yanî tebeiyeta yek ji yekê re a sûretê ji heyûlayê re heye ama teheyyuza wî tune ye. Mesela sîwadul cismî Ev sîwada cismê halê di cismê de ye. Ama ew safê mucerredeta hal in di wan de. Na. Na. Ne hal. Ê wisa demekî ku el cewher el halu fî cewherîn ji tebeiyeta fî teheyyudî et tabi'u el cewheru tabi'u fî teheyyudî jî viya amtir e. Rast. Ev ya şamilê ser xeyrê muteheyyîzan nayê. Mene. Oldu. Faidetun muhimmet. Ev ya jî bixwînin. Wala tu zanî. Tu zanî. Said bî bixwîne. Ha, bixwîn. Said bixwîne. Yê wexta ye. قال العلامة محمد باقر في الألطاف كيا نازنا Muhammed Bakır kî ye? Nizanim. Çawa nas nake? Muhammed Bakır ew ke yanî zorgeta ehlê beytê ye. Edim ew nîne ew ya kem ne yanî ha. Kem ne? Tabii Muhammed Bakır Kem ne değil. He? Telif el-Allame El-Allame Muhammed Bakır fil Altafi. من الملا محمد باقر المشهور بالمدرسة الكردستاني. Ew kî ye? Yani أخويا في ألطافي Yani kê de de wî ya dibêje ew îbaret Kurd e. من فاي درخست الألطاف الإلهية شرح المحرر الجلالية من محرر الجلالية تأليف العلامة بن الأستاذ الملا محمد باقر بالمدرسة الكردستاني. Yani ev Celalê Dewanî el Muharrer çêkiriye û jî şerh kiriye serê. Navê şerha wî el Eltaf el Îlahiye ye. Ev Muhammed Baqir, Muhammed Baqir ew ka yani Kurd e Kurd. Erê Kurd e. Tamam. Em ketine nava Kurdan. Tamam. Tu şixwe te wê derdixwiste, îja tu ketî navê te îja safî. Haydi kerim. Em ketine nava wan em me te ra bifetisîn. Na na. Xwedê neke. Kerem Kezra. لا يمكن الاطلاع على حقيقة المجرد والماضي إلا العرفاء المشاهدين بعيون أرواحهم المجردات. أوه. بني بني. إيش راسه لا يمكن الاطلاع على حقيقة المجرد والماضي. حقيقة أو أبيكم مجردة. Yani ماضي بشيء صورة ناس صورة شيخ والماضي إيكو جسمه يعني طول وعمق فلان جرى هي حقيقة يعني كا نايفهم كرني إلى العرفاء المشاهدين. جوان عارفين كدبينن بعيون أرواحهم. شعبي خوي سري خنا بينن شعبي قلبي خد بينن. ها؟ يعني خوش كوتي. شعبي قلبي خد بينن. أنجخ شوان را بلي بجمرة نبلي. ماني. ماني. لا يمكن الاطلاع على حقيقة المجرد والماضي إلا للعرفاء، لا يمكن الاطلاع إلا للعرفاء المشاهدين بعيون أرواحهم. لا يمكن الاطلاع إيه؟ لا يمكن الاطلاع وكيفية ارتباطها سيدنا. لا يمكن سنبقي للعرفاء المشاهدين بعيون أرواحهم مشاهدة المجردات وكيفية ارتباطها بالأشياء. أو عطاس الكبع وكيفيتها. كيجا؟ وكيفيتها. عطاب سن مجرداتي باي. على حقيقة المجردات وعلى كيفية نفسها. نا نا على نا. دبيك لا يمكن الاطلاع على حقيقة المجرد والماضي، لا يمكن الاطلاع إلا للعرفاء المشاهدين. ديجا مشاهدة شنو بعيون أرواحهم مشاهدة المجردات وكيفية ارتباطها بالأشياء. أول. Te got etfa bi ser muceredê be? Muceredatî. El muşahidîne, muşahidî çi ne? El muceredatî. Muceredatî û bi'uyûn erwahîm El muşahidîne bi'uyûnî erwahîm. Muşahidî çi ne? El muceredatî ve keyfiyete irtibatiya bil eşyayî. Tamam. Yani muceredat jî mensûb e ji xwe. Tabi tabi. Ew ku nesbeyê bi kesre ye. Tamam tamam. Ha? Tamam. Kerem. Belê. Kî ye divê kî ye? Negotiye negotiye. Ew ê pêce devam ke. Belê. El ve keyfiyet bil eşyayî û keyfiyete irtibatiya bil eşyayî û ehwalî ehwalê eşya ancak ew zanibin em nizanin. Yani Yani haletekî çawa maneviye, haletekî maneviye. Ancak ji her kesî re zahir yani nabe. çawa balantiya wan hevaye, çawa ilgiya wan bevraye, çawa di hev de ne, çi ye, çi sanin, çawanin Yewanaka tamam dibên hene em dibê qebûl dikin îmanê pê tînin wala keyfiyeta wî em nizanin. Xweş, tamam. Bele. Wela yumkinu el ifsa'u anhu bil ibarati. Ha. Yani irtibatê Yani hinek tişt bi gotinê tu nikarî bi îbara açixa aviya awha balantiya wî awha ye tu nikarî bi îbara jî wisa çi bikî. Tu nizanî ki heta tu bikî. Belê belê. Heta inna qutbel aqtab qutbê qutba ew kî ye lo? Yani kî be? Qutbê qutba herhangi bi inna qutbel aqtabî. La yaqdiru en yubeyyine el mucerred bil lefzi ma'a kemali ihatatihi bihi ve bi ehwalihi. Ha, ew bi xwe muhît e jî ew nikare bêje. Belê. Wala evan tişta pir nizanim şey. Şevê nika li cîkî bû me behsa tesewuf mesewufê dikir, behsa şêxîtiyê dikir, hişê min diçû. Ez wala min got. Ha. Yani ku ji me re zahir nebe. Ew halet ji me re zahir nebe. Na, qebûl dikin, sabir bike, qebûl dikin, înan dikim, îmanan pê heye, tamam e. Fakat ji wî re zahir e, ne zahir e, ez wîya jî nizanim. Ew ayrı ya. Ew tiştekî ayrı. Tabii. Ez wî dibêjim yani maqsad qebûlkirinê qebûl e wan heye yani tu imkana inkara wî nayê kirinê ama keyfiyeta hebûna wî tealluqatiya wî ez yani jê re ji min re tune ji wî re heye tune çawa ye nizanim. Tamam. Tamam. Ew ça dibêjim he? Tamam. Hoş. Dibê kîlo. Laş dêrka min xûrê pîrekî wefat kiriye. Belê. Belê zana. Belê. إذا ذبيك مع الحطيب بأحوال لكن نشير إلى إجمال الفرق فارق بين المجرد والماضي. Ez olan. Were. Ez olan. Ha. Mesela hani kene te din dibin. Yani din dibin. Erê. Hatînin ba kurê mele kamil. Ev ê ku ne di wî halî da be, divê vêya virat ke. Ev ê hîlat ke. Ev ê oyînat ke. Kuro law, bay dîn bîye, cilê xwe ji xwe dike, xwe tezî dike, pîre ke. Şewa vîya ev ya ev ya ewka dike. Ê ji ber ku nakeve wî halî, wî ji wî halî bêxeber e, radibe înkar dike. Ê ku bi înkarkirina wî ev tişt yox nabe, heye ew hale ye, dibe ku tu nekevî wî halî. Ha îja halê mesela ku ana vîya dibêje ya, halê ku bi ruhê xwe wan tişta tesbît dikin, ew muşahidê wî dibin, her kes muşahid nabe. Ê ji wan re ew halet zahir dibe, ji me re zahir nabe. Normal e. Ez ez vîya qebûl dikim yanî. Hema ji kê re zahir dibe? Fenekulu. Ez nizam, belê. لكن نشير إلى إجمال الفارق بين المجرد والماضي ليعلم الفرق بين ما بين مجرد وماضي إجمالا فنقول Tamam. ما له سعة Belê. جنش جراي إن كان لكل لكل من تضيقه وتوسعه حد إذا جاوز عنه انتفى فماضي Belê. كل ما يكجرا فريها به. In kana li kullin min tadayyuqihi ve tevessu'ihi. Tengaya wê ji fireya wî re heddun hudûdkî heye. Îza caweze an wexta ku ji wî hudûdî derbas ke întefa, hunda dibin, yox dibin. Ew ya femadî ye. Ve illa yekun kezalike eger ku hudûdkî heddekî ji tedayyuq û tewessu'a wî re tune be, bel kane lehu en yettese'ye ve yetediqe kema şae. Bi çiqa bixwaze fere bibe dibe, çiqa bixwaze teng bibe dibe, fe mucerredun. Ew ya melaiket e û ya eql e. Eql e, nefs jî nefs jî ne mucerred e. He? Nefs ne mucerred e, ne wisa? Erê na mucerred. Nefs mucerred nîne. Na. Nefs cism. Nefs keve cism e. Lakinnehu lakinnehu kema enne zâtehu mucerredun kezalike kema enne zâtehu mucerredun kezalike tevessu'uhu ve tadayyuquhu mucerredani leysa min cinsi tevessu'il maddi ew tadayyuqi. Nefs ne cisme lo? He? Nefs ne cisma? Kîja? Menê we eme nefsu we wen cê werin mucerredun ew jî. Tamam nefs qismekî ji nefsê cism e qismekî jê ne cism e birê. Binê we ema nefsun we ve cewher mucerredun an el maddeti fi zati la fi fi'li. Binê nefs jî mucerred e ji maddê û ruh jî Ew jî nefs em nefsê zanî kîja jê digirin ta em ruh jê digirin. Ruh e erê ruh e. Nefs ruh e em jê digirin mucerred e. Ew jî mucerred e belê. Tamam. Tamam. İza caweze an intefa femaddiyun ve illa yekun kezalike. Eger ku ji tadayyuq û tewessu'a wî de heddun caweze anhu intefa nîn be le kezalike. Ne wisa be çawa be? Bel kane lehu jê re heye en yettesi'a û yetadayyeqe. Çiqa feret be kare be, çiqa teng be kewa kema şaye. Fe mucerred. Navê wî mucerred. Lakinnehu kema enne zâtehu mucerredun kezalike tewessu'uhu ve tadayyuquhu ev tewessu û tadayyuqa wî jî mucerredanî leysa tewessu û tadayyuqa wî min cinsî tewessu'il madî ew tadayyuqî cinsê tewessu'a cismê û tadayyuqa cismê Ve yedullu li hadel ferqî yek jê mucerred e ne ji cinsê tewessu'a maddî ye. Dadê ser vê ferqe yanî yek jê yanî yetedeyyequ yetewesse'u kema yeşaû ye û yek jê jî tewessu'u tedeyyuqa wî derbas nake hudûdê xwe derbas ke hunda dibe tune adaletê ser vê ferqê dike ê mucerreda heta tu bêjî fire dibe û teng dibe û ev ê ku mijarad nîn bin awana nika hudûd kî ye wî hudûdî derbas dike dibe tune. Adaletê ser vê ferqê dike qewlû teala gotina Xwedê. Allah Teala Xweda gotit qewlû teala feeynema tuwellû fethemme veçhullahî. Hûn kê derê bin berê xwe bidine qîblê ama hûn kuda jî berê xwe bikin li wê derê we zatê Xwedê li wê ye. Yani Xweda ne dîje. Geniş e, geniş e, geniş e. Liqawiya sinir ki jira tine. Yani mana Xweda ne li cihetekî ye, li her derê ye. Ev yani ka çi ye fireya ew ê nîne, fireya kî hudûdî nîne. Yani mücerred e. Belê. Mücerred e, hudûd tune. Yani li her derê ye. Hudûdî hudûdê ku li filan derê be ev ya ev qas e ji ya zêdetir be ya ji ya kêmtir be nabe ev ya tişkî wisa nîne. Belê. Yani ev ya mücerred e ne maddi ya. Belê. Ne maddi. Bi qewlî Teala İnna Allaha wasi'un alim. ويدل لهذا الفرق أن الله علل قوله أينما تولوا فثم وجه الله و berê xwe bi kuda bikin Xwedê ye dê ya illetî aniye İnna Allaha wasi'un alim. Xwedê Teala fere ye û zana ye. Yani masi'un alimin yani ev wus'eta ku çi ye wus'eta maddê nine. Belê belê wus'eteka mucerred e. Wus'eta wus'etî manewî ye. Belê belê. Keyfiyeta wî kes nizane. Amenna saddaqna wela na'lem. Ve yusemma sa'atel madiyi ve bastehu ve yusemma sa'atul madiyi ve bastehu kel madiyi bu'den ve imtidaden ve miqdaren. Dûna malê li mucerred. Îca fireya madî û fireya mucerred. Fireya madiyê a ku ê ku madiyê yanî cism e. We fireya wî basta wî ew jî wekî madiyê bu'den ji dûrî we îmtîdaden dirêjayî we miqdaren qederê wî dûna malê li mucerredî. Ê ku ji bo madiyê re ye Ew ya bu'd û îmtîdad û miqdara wî tê navkirinê. Ama malî li muceredî ew ya nayê navkirin. Nayê navkirinê. Keyfiyet têjer tune ye. Si meqale Qutbê Eqtaba gotiye ومن خواص الماضي أنه يقتضي بطبعه خواص مادية يقتضي بالطبع الصعودة طبيعة هوا دخوازه هل بجور دار وهو اللطيف يعني أول يقول محمد باقر دبجا ثم قال محمد باقر دبجا محمد باقر بله بله. Ya Qutbul Aqtabî nîne. Neyse Muhammed Bakir o. Ew örnek ji Qutbê Aqtaba tîne lê Qutbê Qutba be dahî ennehu la yaqdiru en yubeyyine el mucerrede ev ya Bele bele. Ve huve latifu latifu kel hewai ve nari ve min xewasil madi ennehu yeqtedi bi tabi es-suude ew en-nuzule. Ve huve el-kesif. Ew ev ê ku çi ye? Giran axirriya wê ye. Ve ennehu li maddetihi yehtacu ila ma yehillu fihi. Ji bo ku maddeye ihtiyacê bal tiştekî ku tê de hebe tê de vegere. Ew el mekan. Yani heyûla wî ye. Ve ennehu îza helle fî mekanîn. Efwen. Mesela te diye çima em mekan ji Xwedê minezzeh dikin? Em dibin Xweda ne li asîman e, Xweda ne li cîkî ye. Em Xweda ji mekan minezeh dikin ji bona ku mekan gava jê re be Wexta ku di mekankî de be divê de sabit dimîne di cî dinêka de tune. Na na gere cisim be. Gere cisim, cismiyet jê re sabit dibe. Cîkî di cîkî de be cî dinêka jê re tune ne wisa ye. Na na cismiyet ji Xwedê re tune kî. Belê. Belê. Ve ennehu. وأنه إذا حل فيه بحيث سبق إخراجه غيره عنه. نا نا أزولا وأنه إذا حل في مكان لا يتعلق به. حل فيه ها؟ yanlış عبارة بنرى وأنه إذا حل في مكان لا يتعلق بآخر. لا يتعلق بآخر. ليه؟ وقتا ku cîkî de xwe cîkî dile nagirek. Mesela gava ku em bên Xweda li asîman e lê demekî li erdê tune. Li erş nine. Wisa nabe. Belê. وأنه إذا حل فيه وقتا ku حل فيه يجب السبق إخراجه إخراج غيره عنه. Demek berê ne tê de biya xelqê wî kiriyek. إخراج خيري عنه. نا نا. سبق إخراج خيري عنه. يعني خيري بجوية دركتية وكتية ودري. نوصل. سبق إخراج غيري عنه. يعني بري غيري وجي دركتية وهاتك. يعني أو بري يعني كو أو محل بري وهي. يعني أو محل بري وهي. يعني أزغلم بري دقيقة. يعني كو خدا حاشا يعني فان مجردا جوان را مکانکی هبه demekî dike lazimê xwe berê ew mekan xalî biye. Ev tibê ketiye mekanekî demekî berê ew mekan boş biye. Ya hinkî din tê de bûne wana jê derketine vî hatiye kirin. Lê yani berê gerek tişkî wisa sibqiyetekî yani xuluwa zamanekî ya mekanekî berî hulûlê hebe. Belê. وجعله عدما صرفا بحيث لو تجسم هذا العدم كان مثل ماضي الحال حجما. وجعله عدما صرفا يعني أو السبقية أو غير دركتيه أو دركتيه يخبيه لما كفيات كديك. وجعله عدما صرفا بحيث لو تجسم هذا العدم اجك افجي بجسم كان مثل ماضي الحال حجما او افياج اوجي وكا فيابه. ابي كوانا كديك. Halbuki çi saptından sana. بله ثم قال اف يا خدي هذا الجواب يمسك. مثلا. Wal mucerredu bi xilafihi fi cemî'i zalike intaha muxtesere. Tamam. Mucerred bi xîlafa va vî ewkiya vî cismî. Vî tiştê ku em mehelliyeta ku em dibêjin bi tersa wî wisa nîn. Belê, tamam. Yani ketiye eviya tê derketiye û hatiye ketiyekê bi xandê wî ye eviya niye yox bîye eviya tişkî wisa tunek. Wisa be gerek her ro hinkî yox bibin hinkî bêne wicûd. Wisa. Esabekum Allahu xeyran kesîra. Weya.